Guys, kita beralih ke burung pleci lagi. Kita jalan dulu. Kita jalan guys. Kita beralih ke pleci lagi guys. Ini guys burungnya. Tuh guys. Khusus guys ya yang cuacanya mendung guys. Cuacanya mau hujan guys. Guys, alamat sudah tertera guys di situ. Kalau yang deket-deket yang mau emang berminat guys. Ini dia guys. Lecinya guys. Lecinya makan jeruk guys. Yang lain laku tadi pagi semua guys. Masih banyak guys di penangkarannya.